abonnez-vous. Plus personne. Où est-ce qu'ils sont passés? Wesh Léa. Et où est Ravi? Il s'est tiré. On se casse aussi. Hey, Allez non, attends. Quoi? waouh. Ça sent la chair pourrie. Ah mais non, vas-y, arrête, me fait bugger mon truc là, attends. Je n'ai plus le sens de Il me l'odorat. fait bugger mon Ça truc. Là. existe, ça? Merci le Oui, sang. je sais, on ne parle toujours que des aveugles et des sourds. Je ferais bien de perdre. Allez, mais ouais, il fait bugger mon truc de ouf là. Sans Casse les odorat ont couilles. des risques de mourir 2 fois plus tôt que les autres. Chut, reste Une calme. mauvaise odeur est Ça un va signal aller, ça va d'alarme. aller, ça va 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 aller. Alors la nature essaie de nous mettre en garde. Est-ce que ça va? Pas mal. Les gars, j'ai des objectifs à faire si vous voulez. C'est évident, c'est pas en restant là qu'ils pourront nous voir. C'est que de cette connexion de Wish là, putain, on me prend la tête là. En Allô? plus, bel gosse, il s'est désabonné de moi là. Il est sérieux lui? Vous m'entendez? Attends, je vais relancer, wesh.